Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali ya dengan channel Pemburu Keramat. Saya mendatangi salah satu lokasi ini dikarenakan emang saya tahu ya lokasinya. Ini juga pernah para YouTuber bikin konten di sini ya. Fenomenanya ada di keranda ini ya. Nih. Aku sepil kerandanya seperti ini nih tuh. Di sini tuh ada dua kerandanya. Di atas satu mungkin udah rapuh ya, jadi udah nggak dipakai kalau yang di atas. Biasa sapa-sapa untuk kawan-kawan yang dimanapun ada berada ya, semoga sehat selalu, lancar rezekinya, dan dimudahkan dalam mencari jodohnya ya. Semoga cita-citanya terkabul. Oh, di sini cukup menyeramkan juga ya lokasinya. Astagfirullahaladzim. Ada suara kucing tadi ya. Allahu Akbar. Sini tuh emang ada pohon bambu ya, identik di sini dikelilingi pohon bambu. Ini tuh kali ya, kali kecil tapi nggak ada airnya. Ini dikelilingi pohon bambu ya di sini. Mitos-mitosnya di sini tuh fenomenanya ada di sini nih. Ini pohon ini tuh. Kita kesini ya. Balak banget nih di sini. Masya Allah. Ini kuburan tertimbun tanah. Berarti posisi tanahnya ini apa? Udah ini apa? Menimbun di sini tuh. Ini kuburan nih. Ini kuburan orang nih. Tuh. Ini kuburannya tak apa ya, dari pohon ini kayaknya tuh. Halo. Tuh. Allahu Akbar. Loh. Kok itu gerak sendiri tuh? Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum ya ahlul kubur. Ini gerak sendiri tuh. Assalamualaikum. Maaf. Tadi saya lihat ini gerak sendiri asli. Tuh kan. Ini pohon bambu semua tuh. Allahu Akbar. Allah. Ada suara barusan. Astagfirullahaladzim. Kita masuk jalur itu lagi ya, karena di sini balak banget, ngeri. Takutnya ada ular. Tuh. Ini rimbun banget ya. Dikarenakan kalau di sini tuh kan dibersihan itu kalau seumpama mau bulan Ramadan ataupun Lebaran gitu. Allahu Akbar. Ini kalau malam juga di sini tuh suka ada yang mencari burung, suka ada burung-burung. Ini full pemakaman.
banyak bunga kuburan ya ini. Bunga-bunga yang identik di kuburan tuh yang kayak gini tuh. Ditanamnya di kuburan, bukan di depan rumah. Jadi kebanyakan, tapi kayak ada suara-suara hewan-hewan malam. Jadi kayak nyerusuk gitu loh, suara-suara hewan masuk di rerumputan ini. Kresek gitu. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim, itu nyala apaan tuh? Oh, kuburan. Apaan tadi? Kesini ada suara. Allahu Akbar. Ini tuh masih jauh ya ke sana, ke atas. Di sana juga ada pohon besar lagi katanya. Tuh. Ini kuburan lah. Kuburan ini kawan-kawan. Tapi tertimbun. Tuh. Kelihatan kan biru-biru itu kuburan, ini tertimbun oleh rerumputan. Nah, ini juga tuh. Itu kuburan. Allahu Akbar, ada yang nangis. Ada suara nangis tadi di belakang itu tuh, belakang pohon bambu ini nih. Allahu Akbar. Tuh kan, ada angin gede banget tuh. Tuh. Tadi kan sebelumnya saya spill ini ya, pohon bambu ini belum ada angin tuh. Allahu Akbar. Tuh. Dari semenjak tadi ada suara tangisan sebelah sini nih. Ayo coba, siapa yang nangis? Woi. Allahu Akbar. Siapa itu? Allahu Akbar. Banyak suara jangkrik. Ini banyak kuburan yang kayak gini tuh. Kejinya kayak gitu, kayak zaman-zaman dulu. Allahu Akbar. Apaan itu? Allahu Akbar. Itu jauh banget tuh sebelah sono, tapi ini akan ada sungai ya, nggak bisa lewat sana. Kayak yang nangkring gitu loh, nongkrong gitu. Apaan tuh? Tapi nggak kelihatan jelas. Serem, ngeri. Allahu Akbar, tuh rimbunnya kayak gini. Tuh di sini juga tertimbun ya, tertimbun rerumputan. Halo. Oh, di situ ada bukit juga tuh. Pakai lampu. Nah, tuh sana bukit. Hiem, tahu nggak bahasa hiem? Hiem itu apa ya? Hening campur kayak menakutkan gitu loh. Jadi hiem, kalau bahasa Sunda itu hiem. Lihat nih, kayak lorong ya jalannya itu tuh. Allahu Akbar.
Jadi banyak ditumbuhi pohon-pohon bambu sampai jalannya pun tuh, kayak kita masuk ke lorong di bawah pohon bambu gitu. Ini kan jalan masih ke sana ke atas. Kan masih ke atas. Bener ini. Sampai capek juga nih. Kayaknya ini udah bekas ini apa? Penebangan. Ngantuk. Ini buah orai kalau di sini tuh namanya. Ular sih nggak makan buah kayak gini, tapi dinamakannya itu ada buah ular nih. Buah pohon ular apa buah apa gitu. Pohonnya itu katanya parab orai. Allahu Akbar. Apaan tuh nyala-nyala tuh? Siapa tahu ada emas. Allahu Akbar. Suara apa itu? Saya curiganya babi. Tuh, lihat dulu. Nah, ini nih, udah saya terangin nih baterainya. Di situ tuh tadi kayak ngelihat ada yang nengok gitu. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim. Allahu Akbar, itu apaan tuh? Astagfirullah. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Itu apaan itu? Allahu Akbar. Hilang lah. Astagfirullahaladzim. Semoga bukan hewan ya. Coba kita spill ke atas. Saya juga lumayan down juga nih. Aduh, bingung. Pokoknya puncak terakhirnya saya itu di pohon besar itu ya, yang tinggi besar itu tuh. Itu pohon terakhir yang emang di sini tuh dikeramatkan. Penasaran tadi apaan itu ya? Allah. Sini tuh kelilingi kuburan asli. Oh, ini kuburan semua tuh. Mati mulu. Maksudnya takutnya pada komplain kamera itu apa, baterainya keterangan, takut disangkanya nyari ikan. Ada salah satu komentar yang bilang gitu. Tadi dari mana ya? Kayaknya dari kuburan sebelah sini deh. Pohon bambunya nggak putus-putus, full terus semua pohon bambu. Sana bukit. Penasaran aku sumpah, tapi kayak lorong gitu tuh. Jalannya sempit banget. Kita bareng-bareng ya. Oke kawan-kawan, coba kolom komentar ditulis ya, jangan dibiarkan kosong. Tadi sosok apaan? Hewan apa emang itu penampakan gitu? Tadi tuh dari ini nih, dari tempat-tempat yang sebelah sini gitu.
Allahu Akbar, astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Ada suara kayaknya sih dari pohon yang atas sana. Masya Allah, ini nanti mayatnya. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim. Kaget saya sumpah. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Beranikan diri ya. Harus nyampe pohon atas, saya udah niatan nyampe pohon atas ya. Explore kali ini. Berdoa dulu, bismillahirrahmanirrahim. Oke. Nih ya, di sini tuh ada salah satu kuburan yang kayak di tebing banget nih. Ini kuburannya. Ini kijingnya tuh, kuburannya ke bawah. Allahu Akbar. Ada suara lagi tuh barusan. Bismillahirrahmanirrahim. Saya nggak ganggu ya. Saya cuman mampir sebentar. Bau banget sumpah. Campur gitu loh, bau bunga-bunga aneh gitu, kayak tuh. Ada bau wangi, ada baunya bau aneh gitu. Jadi nggak bau busuk, cuman baunya aneh tuh. Ini kayaknya kuburan baru apa loh, kok ini unik banget ya kuburannya kayak gini tuh, kijingnya. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Saya memberanikan dulu ya kesini tuh. Ini pohonnya tuh gede banget sumpah. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Aduh, daun sumpah. Udah kayak gini nih. Ini tuh jauh banget dari perkampungan ya. Gimana kalian nggak pernah ngerasain rasa takut gitu? Manusiawi ya kalau punya rasa takut. Tapi ini nggak tahu nih pohon apa nih. Apakah kayak sawit ya? Tapi mungkin ini palem apa ya? Palem oil apa gitu? Nggak tahu lah, palem. Coba di komen lah yang tahu. Kasih tahu nih pohon apaan tuh. Buahnya kayak manis gitu, tapi nggak tahu, kayak kurma. Allahu Akbar. Tuh, ini kuburan semua ya. Ini unik loh pohonnya, kayak terlilit akar. Allahu Akbar. Kalau ke sana saya nggak berani tuh. Sana sih katanya ini lebih. Allahu Akbar. Di sini itu masuk ke hutan katanya. Udah kata masyarakat sini tuh udah jangan boleh masuk ke hutan sana, takutnya katanya. Jadi ada yang pernah kejadian mitosnya, orang yang cari kayu bakar nggak pulang-pulang gitu. Jadi makanya aku tuh pas datang ke lokasi ini jadi dilarang masuk ke hutan-hutan ini nih, yang jalan sini nih ke sana. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim, maaf. Saya nggak niat ganggu ya, sumpah. Allahu Akbar. Ini ya, penampakan pohonnya seperti ini. Misi ya Mbah. Saya mampir bentar. Oke ya kawan. Saya udah finish ya. Ekspor sampai sini ya. Jadi saya udah niatkan kalau emang udah nyampe sini saya akhiri ya. Cukup sekian lah. Pokoknya doa terbaik untuk kalian, semoga semuanya sehat selalu, lancar rezekinya. Pokoknya dilancarkan rezekinya. Kita semua harus dilancarkan rezekinya semua, karena kita pengen intinya merubah pola ekonomi keluarga kita ya. Tapi yang utama kita perjuangkan Islam di seluruh daerah kalian masing-masing dengan dakwah ya.
kita tuh. Ini cuman konten sebatas hiburan ya, menghibur kalian. Saya mohon supportnya dengan cara subscribe dan like, comment, and share ya sebanyak mungkin. Terima kasih banyak yang udah ngelakuin subscribe dan share-nya untuk kalian semua. Semoga Allah limpahkan rezekinya untuk kalian, disehatkan sekeluarganya, dan diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan selalu istiqomah di jalan Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.